İlkbahar geldi. Orkideler için uyanış zamanı. İlkbaharda orkidenin su ve besin ihtiyacı artar. Doğru bakım ve besleme ile orkidelerinize bol bol yeni çiçek sapları, yapraklar ve kökler verdirebilirsiniz. Pahalı kimyasal gübreleri bir kenara bırakın. Bugün sizlere harika bir tarif vereceğim. İlkbahar geldi, her yer yeşillendi. Şimdi karnımızı doyurma zamanı. Kara hindibadan başlayalım. Bugün doğadan gelen bir şifa kaynağı olan kara hindibayı kullanacağız. Kara hindiba, orkide için doğal bir vitamin ve mineral kaynağıdır. Yapraklarında yüksek oranda A, C ve K vitaminleri bulunur. Ayrıca kök gelişimini destekleyen doğal antioksidanlar içerir. Bu sayede orkidenin hem bağışıklığını güçlendirir hem de kök sistemini daha dirençli hale getirir. Çiçeği, kökü ve yaprağı insanlar tarafından tüketilebilen kara hindibayı orkide bakımında kullanmak için öncelikle sade su ile yıkıyorum. 6-7 tane yaprak ve 2 tane çiçeği 200 mililitre kaynama noktasına yakın sıcaklıktaki bir suyun içerisine koyuyorum ve ağzını kapatıp 2 saat dinlenmeye bırakıyorum. İçerisindeki bileşenlerin, vitaminlerin doğru şekilde açığa çıkabilmesi için bitki çayları hazırlarken kaynamış değil, kaynama noktasına yakın sıcaklıktaki bir su kullanılmalı. 2 saat sonunda kara hindiba içerisindeki tüm o şifalı içerik ortaya çıktı ve şimdi orkidelere vermek için onu daha güvenli hale getirmem gerekli. 100 mililitre bu kara hindiba suyunun üzerine 400 mililitre sade su ekliyorum ve toplamda 500 mililitre bir karışım elde ediyorum. Ben az miktarda bir orkide gübreleyeceğim için sizler bu oranı orkide sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Beklemiş ve soğumuş kara hindiba suyundan bir miktar sprey şişesine koyuyorum ve bununla da orkidelerime çok güzel bir bakım yapacağım. Doğanın mucizesi, şifa deposu kara hindiba ile orkidelerimize yapraktan gübreleme uyguluyoruz. Bu şifa deposu suyu öncelikle yaprakların üstlerine ve altlarına güzelce sıkıyorum. Yapraktan gübrelemeyi hem çiçekli hem de çiçeksiz orkidelerinize, yeni tomurcuk veren çiçek sapı çıkarmış orkidelerinize güvenle uygulayabilirsiniz. Yalnızca tomurcuklara ve çiçeklere bu karışımın gelmemesine dikkat edin. Bu şekilde 5 dakika orkidelerimi bekletiyorum. 5 dakika sonra temiz, kuru bir pamuk yardımıyla yaprakların üstlerini ve altlarını güzelce siliyorum. Ayrıca yaprak ortalarında su birikmemesine dikkat ediyorum. Çünkü bu orkidenin yapraklarının çürümesinin en büyük nedenlerinden birisidir. Bahar ayının gelmesiyle birlikte her yer kara hindiba doldu. Lütfen kara hindibaları toplayın ve vakit geçirmeden orkidelerinize bu harika bakımı uygulayın. Az sonra sizlere kara hindiba ile hazırladığım ikinci bir tarif daha göstereceğim. Kanalımda her hafta orkide bakımına dair çok güzel videolar bulabilirsiniz. Eğer bunlardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup yorum yapmayı ve bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Orkide bakımında potasyumun çok büyük ve önemli bir yeri vardır. Çünkü potasyum orkidelerin bol bol çiçeklenmesini, çiçeklerin iri, sağlıklı olmasını ve uzun süre dal üzerinde kalmasını sağlar. İşte kara hindibanın içerisinde yüksek miktarda potasyum bulunur. Yani bu bakımı yaptığınızda pahalı gübrelere gerek kalmadan orkidenizin çiçeklenmesini teşvik edebilirsiniz. Orkidelerimin yapraktan bakımını yaptım ve şimdi orkide bakımına çiçek sapı budamayla devam ediyoruz. Bu orkidem yaklaşık 5 aydır çiçekli. Çok güzel şekilde çiçeklerini kurutmadan bugüne kadar geldi. Ama artık ömrünü tamamladı ve çiçekleri soldu. Çiçekleri solmuş orkidenin çiçek saplarını doğru şekilde budarsanız orkide tekrar çiçek açabilir.
Budama yapmanız gereken yer tam olarak en son çiçek açıp dökülen yer ve kapalı çiçek açmamış yerin arasındaki kısımdır. Orkideye doğru zamanda budama yaparsanız orkide enerjisini yeni yaprak, kök ve çiçek sapları vermek için harcayacaktır. Budama yapmaya geciktirirseniz orkide sapı tamamen kuruyabilir. Bu durumda da çiçek sapını kökten kesmeniz gerekir. Şimdi sizlere kara hindibayla ikinci yöntemi gösteriyorum. Bu yöntem için öncelikle orkidenizin köklerinin gri yani susamış olması gerekli. Sulama dönemi geldiğinde orkidenizin köklerini sade su ile nemlendirin ve bu gübreyi vermeden önce orkidenizin köklerini yanmaya karşı koruyun. Eğer orkidelerinize üst üste gübreleme yaparsanız, gübreyi seyreltmeden orkideye verirseniz ve kuru köklere gübre dökerseniz orkide köklerini yakarsınız ve orkideniz ölebilir. Tüm doğal yapım gübreleri ayda bir olacak şekilde orkidelerinize verebilirsiniz. Bu karışımdan da 7-8 yemek kaşığı olacak şekilde orkidelerinize güvenle verin. Kara hindiba içeriğindeki potasyum sayesinde çiçek saplarının güzel gelişmesini destekler. Ayrıca bir püf nokta, orkide saksınızın üst kısmına bu şekilde yosun yerleştirirseniz saksı üstündeki köklerin hem hava almasını hem de aynı anda nemli kalmasını destekler ve bu da yeni kök gelişimi, bitkinin, orkidenin çok daha güzel gelişimi demektir. Gübreleme yaptıktan sonra çok az miktarda bir karışımım kaldı ve bunu da böyle kökleri yeni gelişen su kültüründe orkidelerim var. Onlar için kullanıyorum. Sadece köklerini değecek şekilde suyun içerisine bırakıyorum ve bu şekilde 10 dakika onları suda bekletiyorum. Onlar da kara hindibanın mucizevi içeriğinden faydalanmış oluyorlar. Ve şimdi sizleri sadece doğal bakım yaptığım orkidelerimin gelişimleriyle baş başa bırakıyorum. Orkidelerimi evdeki imkanlarla pencere önünde doğal güneş ışığında yetiştiriyorum. Herhangi bir büyüme ışığı kullanmıyorum. Sadece ve sadece sayfamda görmüş olduğunuz bakımları yapıyorum orkidelerime. Sizler de her hafta kanalımdaki videoları izleyip takip ederek orkidelerinize doğru ve güvenli bakımlar uygulayıp bu sonuçları alabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Muhakkak detaylıca cevaplandırıyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.